Kastom, kalja mo tradisen blo bubu bifo i laef yet kasem tede. Kastom fasin blo plan lo garen, ol langwejes blo yumi, sekomsaes mo plante moa we yumi stap liv wetem mo praktisim evri dei. Vanuatu Cultural Centre, olsem we yumi save, hemi help bigwan blo promotem mo enkarejem yumi blo kontiniu praktisim ol kastom fasin blo yumi blo i no lus. Yet hemi haosem plante lo ol artifaks o ol samting blo kastom insaed lo wan rum blo hem oli kolem Tambu Rum. Olgeta samting olsem tamtam, nalnal, ol tambu mat mo plante narafala kastom samting we oli kam lo ol aelans blo yumi mo oli protektem mo prisevem blo yumi. Kaitip Kami hemi wok olsem curator blo Vanuatu Cultural Centre mo hemi wok insaed lo Tambu Rum. Hemi kam lo South West Bay lo Malekula mo plante lo ol samting ya i kamaot lo aelan blo hem. I gat plante tu i kam lo ol narafala aelan lo Vanuatu, mo taem oli kam stap insaed lo Tambu Rum, valiu blo ol i laef nomo i stap. Yumi folem naoia Kaitip Kami insaed lo Tambu Rum, taem hemi storian moa lo yumi. Tangkiu. Culture Centre hemi wan institusen we hemi gat ol dipatmen andanit olsem Vanuatu, I mean, National Library, National Archives, Public Library we i stap lo taon, i gat Archaeology Unit, Sound mo Film Unit, mo i gat Vanuatu Land, Indigenous Land Defence Desk, mo wan nao hemi National Museum, we storage blong hem nao yumi stanap long hem naoia. Museum hemi exhibition, so hemi museum nao we exhibition oli stap long hem, hemia nao hemi storage blong hem. Ples ya nao lo storage we samtaem mi evritaem mi save tokbaot lo redio we hemi Tambu Rum. Ples ya nao mifala i kolektem ol objek blo wanwan aelan lo Vanuatu, and mifala i kam putum lo ples ya. I gat sam lo ol objek ya we mifala i, I mean, oli bin kolektem olgeta bifo we mi statem wok, hemi abaot 17 centuries, kam kasem 2000 tede we mifala i stil kolektem yet. Be olsem storage blo mifala nomo i smol, mekem se mifala i slodaon lelebet blo kolektem ol objek. Be sapos mifala i gat wan moa, mifala i hapen blo gat wan niu storage samples, bae mifala i jes kolektem moa objects. Be ples we mi stap long hem naoia, hemi ol objects we, sori, hemi Tambu Rum, ples we mifala i stap putum ol objek. Aot lo ples ya nao, sapos mifala i wantem mekem wan exhibition, for example, exhibition blo Bama o blo eni aelan, mifala i kolektem ol objek insaed lo ples ya nao, mifala i go exhibitim lo museum. Mifala i gat tri storage evriwan, wan nao hemia, namba 2 lo raet saed blo mi, mo i gat tu, i gat faef evriwan. I gat wan temperature we insaed lo ples ya we i mas bi maintain olsem evritaem. Taem we, yes, i gat wan temperature we bae i mas stap. Even humidity tu, mifala i no alaoem tumas humidity i kam, so mifala i gat ol dehumidifier we i stap kolektem humidity evritaem. Sapos i gat humidity i kam insaed, bae dehumidifier i save kolektem evri humidity we i stap insaed ya. Mekem se from humidity nao hemi spolem fulap lo ol objek blo yumi. That's why luk lo olbaot lo ol islands, taem we samting ya i stap olsem ol objek o samtaem i stap nating nomo aotsaed, hemi roten hariap from i gat tumas humidity. Be insaed lo ples ya from mifala i kontrolem humidity, mekem se ol samting i save stap longtaem. Even sam lo ol provins blo yumi, i no, olsem wan aelan blo yumi i nogat from sam lo ol aelan ya misinari i kam, olsem aelan oli smol tumas. Taem ol misinari oli kam, oli talem se ol samting blong yumi, yumi mas lego evriwan. So nius i spred raon long ol smol aelan, mekem se fulap smol aelan ia oli no gat samting. Be yu tokbaot Malakula we wan bigfala aelan, we taem we misinari i kam lo solwota antap lo bus, nius i no kasem olgeta yet. Iven mi taem we mi go lo skul, sam lo ol ples lo mi blo Malakula, sam lo ol ples ia oli no, wanem, oli no kam lo church yet, oli no kam Christianity, oli no kam Christian yet. So that's why i gat fulap samting i stap yet. Mostly ol object we i stap insaed ia, hemi blo Malakula. Hemi wan ples we hemi holem that kastom i strong yet, we olsem ol man oli jes kam daon lo, oli jes kam lo church. So mekem se oli holem that fulap samting i stap yet. Mo iven sam lo olgeta oli ronem ol misinari. So that's why olgeta oli gat fulap object yet i stap. Oli holem that kastom blo olgeta i stap yet, mo ol object blo olgeta i stap. Ating ol, bae mi no save from ol samting blo yumi, bae mi talem se oli unique lo wanwan aelan. So bae mi no save talem se hemia hemi spesifik, hemia spesifik from kastom blo yumi i no gat grade lo hem, a. So bae yumi talem se hemia hemi first grade, second grade. Kastom blo yumi, no matter wanem we yu kam wetem, hemia kastom ia nao. So bae mi talem se evri samting blo yumi oli unique. Olsem, naoia olsem bae mi talem, example, hemia wan tamtam we bae, ating bae yumi save luk, bae i stap bihaen lo mi ia, hemi wan tu fes tamtam we bae yu neva save luk lo wan nara aelan bakegen. Hemi unique, yu no save luk lo wan nara aelan we hemi tu fes, mo naoia oli no moa praktisim. So hemi wan samting we bae yu no save faenem lo wan nara aelan bakegen, hemia lo Ambrym nomo. Mo sapos mi tokbaot lo Malakula tu, bae i gat lo Malakula. Evri samting oli unique lo wanwan aelan. Mo wan samting we hemi difren lo ol objects blo yumi tu, hemi ol object blo yumi olsem ol samting blo waetman, ol samting blo waetman, taem hemi go olfala, valiu blo hem i stap godaon. Be ol objects blo yumi, taem hemi go olfala, valiu blo hem i kam hae moa. That's why taem yumi talem se wan samting we hemi olfala, hemi gat moa valiu moa. For example, tamtam ia, hemia yu luk i olfala lo baksaed blo mi ia, hemia valiu blo hem i hae, hae, hae tumas. From hemi olfala tamtam. Mo hemi only tamtam we yumi save faenem lo Ambrym, i no moa gat. Yes. Taem we, olsem mi talem, taem we hemi go olfala, valiu blo hem i hae. Samting blo waetman, taem hemi go olfala, valiu hemi lo. Mostly ol artifacts ia, olsem ol man, ol researcher, ol anthropologist we oli stap lo ol islands, sapos yufala i save wan nem blo hem Kirk Hoffman, hem nao hemi kolektem mostly ol objects insaed ia. Mo tu mifala i gat ol field worker, wan field worker network we mifala i gat lo ples ia we olgeta taem oli kam gat miting blo olgeta, wanwan taem oli kam, ol wanwan field worker i kam wetem sam object we i faenem, i ting se hemi olfala samting, ale i bringim kam, mifala i putum lo storage. Oke, ating hemi wan samting olsem mi wantem tekem taem ia blo talemaot lo yumi we yumi stap lo ol nara islands, o yumi we yumi ting se kastom blo yumi stap go lus smol. Olsem mi bin talem fulap taem lo redio se kastom blo yumi bae, kastom blo yumi hemi neva lus, i no lus. From kastom hemi stat lo beginning, bae i mas kasem en blo hem i finis. Kastom hemi neva lus. Be man nomo nao bae i dig blo faenem kastom blo hem. Sapos yu no tingting blo dig i gobak, bae yu no save, bae hemia nao bae yu talem kastom lus. Kastom hemi no save lus. Olsem naoia we i stap ia, olsem fulap lo yumi, ol olfala, yumi gat ol olfala we oli stap, sam lo olgeta oli save sam save yet, oli save, oli gat sam samting yet i stap. So, olsem yumi we yumi yangfala yet i stap, yumi traem blo go faenemaot ol samting we ol olfala i gat. Sapos yu ting se i no gat ples blo yu save putum o holem taet i stap, mifala i save holem taet, putum lo nem blo yu. Fulap object we i stap ia, mifala i no onem olgeta. Mifala i lukaotem nomo lo nem blo ol man. Taem we yu wantem kam karem, o yu wantem karem blo kam eksibitim, o yu wantem kam karem blo go salemaot, hemi blo yu, be mifala blo lukaotem nomo. Mifala i no onem. So olsem, be mifala lukaotem i stap longtaem. So olsem toktok i go lo ol pablik o eni man we yu ting se yu wantem mifala i lukaotem ol samting blo yu, ol samting mifala, yu save, you are welcome blo karem kam, mifala i lukaotem for free. Mo mifala i lukaotem lo nem blo yu. Taem yu wantem kam pikimap blo go yusum o mekem samting lo hem, yu save kam karem. Lo ples ia taem we yu stap yu wan, yu save filim save. Samtaem yu save filim save man i pas bihaen lo yu. Yes. Yu save filim win blo man i folem from ol samting oli laef. Yumi talem se ol kastom blo yumi laef, ol kastom blo yumi tru oli laef. Be hemi dipen lo hao yu rispektem olgeta. Yes. Taem yu rispektem olgeta, olgeta oli, be taem we yu mekem eni samting we i no stret, yu save harem save, yes. Be taem yumi wokbaot, that's why i luk ol staf long Cultural Centre oli neva kam insaed long ples ya. Taem oli wantem kam, oli mas askem mi fastaem bifo oli kam insaed. From mi responsible olsem mi wok wetem ol samting ya. Sapos we yu traem blong kam in nating nomo olsem ya bae yu save filim save. So olsem blong talem stret long yumi evriwan se ol samting insaed ya oli olsem oli gat spirit. Olfala oli kam, oli olsem ol spirit we oli stap wetem olfala finis bifo oli stap kasem yumi tede. Be i no olsem se bae spirit bae i spolem yumi, no, no. Hemi olsem hemi spirit we i laef wetem ol samting we oli mekem stap from taem oli mekem ol samting ya, oli mekem wetem spirit, oli toktok long ol samting ya. So ol samting oli stap yet kasem yumi. Mifala taem mifala wantem mekem wan exhibition, mifala i mas mekem wan kastom, ale karem go putum long we. I no olsem mifala i karem nomo go putum wantaem, no. Mifala i mas mekem wan smol samting, dring wan smol kava from ol samting from mifala i respektem ol samting ya. Mo iven mi, mi lukaotem samting ya, mi fil se mi pat long olgeta finis. Taem we wan pat blong mi nogud, mi harem olsem se yes a. From olsem mi lukaotem olgeta longtaem. So yes, ol, blong talem stret, ol samting ya oli gat spirit stap. Cultural Centre hemi pleim bigfala pat long kastom mo kalja blong Vanuatu blong promotem, protektem mo prisevem blong kastom hemi laef i stap long Vanuatu long oltaem we hemi kam.